Í þessu myndbandi lærir það veita einstaklingi sem hefur orðið fyrir kolsýringseitrun viðeigandi skyndihjálp. Þessi gastegund litar- og lyktarlaus og veldur engum sársauka. Í flestum tilfellum má rekja eitrun af þessu tagi til bilana í gastækjum. 2 mismunandi sviðsmyndir geta komið upp. Sviðsmynd 1. Einstaklingurinn með meðvitund. Einstaklingnum líður ekki vel og kvartar höfuðverk, jafnvægisleysi, ógleði og uppköst. Einstaklingurinn veikur, hann finnur fyrir svima og gæti mist meðvitund. Í tilfellum sem þessum ekki ólíklegt að kolsýringseitrun sé að ræða. Opnaðu án tafar alla glugga og dyr en stefndu ekki eigin öryggi í hættu. Ef þú getur, skaltu slökkva á gastækinu sem grunur leikur á að leki og hafi valdið eitruninni. Hjálpaðu einstaklingnum að koma sér fyrir í þægilegri stöðu. Hringdu í neyðarlínuna 112. Sviðsmynd 2. Þú kemur að meðvitundalausum einstaklingi og sérð að það gastæki í rýminu. Þess vegna geturðu dregið þá ályktun að einstaklingurinn hafi orðið fyrir kolsýringseitrun eftir innöndun á eitruðu lofti. Opnaðu strax allar dyr og glugga en stefndu ekki eigin öryggi í hættu. Ef þú getur, skaltu slökkva á gastækinu sem grunur leikur á að leki og hafi valdið eitruninni. Ef mögulegt skaltu fara með einstaklingin út úr rýminu og í ferskt loft. Gakktu úr skugga það hvort einstaklingurinn andar eðlilega eða ekki og hagaðu viðbrögðum í samræmi við ástandans. Ef einstaklingurinn andar eðlilega, þá skaltu setja hann í hliðarlegu. Hringdu svo í neyðarlínuna 112, breiddu yfir einstaklingin og fylgstu með ástandans þar til sjúkrabíllinn kemur. Ef einstaklingurinn andar ekki eðlilega, hringdu í neyðarlínuna 112 eða biðdu einhvern nærstaddan að gera það. Byrjaðu endurlífgun með því að hnoða 30 sinnum og blása 2 sinnum til skiptis. Ef þú kannt ekki eða vilt ekki blása í einstaklingin, skaltu hjartahnoða viðstöðulaust á taktinum 2 hnoð á sekúndu.